Hi Alicia, ti'n iawn? Iawn, diolch. Gai jyst weid, ti i gymharu gyda Bryn a Ows wedi gwisgo colir arno'n barod, edrych yn stunning. Diolch. Beth maen nhw'n neud? Pam maen nhw'n mynd iawn, really. Ni mae dy Bronwen Lewis, wrth gwrs. Ffaith i chi, fi a Bronwen i'n ysgol. Ysgrifennu'r masif. Come on. Bronwen, sut mae di mynd mor belled? Ti'n joio? Mae di bod yn briliant. Nes i'n ngofio wrth edrych nôl ar fel y clyweliadau cydd, fi di'n ngofio fel beth fi wedi dweud hyd at hyn. Fake it till you make it, fi'n credu. Mae e just dweud beth bynnag ti'n teimlo yn y foment a o gobeithio bod e'n neud synwyr, ond fi jyst i really joio. Fi'n gwylio fe gytre yn mynd, trwch, a ni fel, I know what happens. I was there. Pwy sy ar dy dîm di atgoffa i ni? So, mae gen i Elin yn daf. O'n i'n lyfo nhw. A wedyn Lauren. A wedyn Rose. Mae Rose wedi bod ar stwnsh gyda ni o'r blaen. Oedd audition cynta hi yn anhygoel. Mae Bryn a Ows falle yn bach o beef. Os na unrhyw beef? Mae fi a Alicia, ni'n ffrindiau da mynd mewn i'r broses yma. So mae hwnna wedi bod yn mad i fel dechrau, yn enwedig nawr yn cystadlu, ti bod, yn y rownd gyndderfynol. Mae e just fel, oh my gosh, okay, mae rhaid meddwl am y brig. A fi wedi bod yn manifesto, am ennill. Fi'n goffa gweld e. Fi chi gweld y pyrotechnics yn mynd o. Tîm Bronwen. Disgrifio ar raglen mewn 3 gair, jyst i orffen, sgwrs na. Hwyl, emotional, Ie. a hyphenated 3 geiriau, bwysig i Cymru. Ydy. Na, diolch Bronwen. Diolch! Pob heddi a ni'n rili edrych mlaen i weld yr rownd gyndderfynol. So diolch! Dawel. Mae'r perfformiad gyda ar fi'n dechrau, a mae fi a Cadi gyda'r seddi gorau yn y tŷ. Beth o'n i am weid? OK, ni newydd cael un o'r sêr y llais, Llen, fresh off y llwyfan. Sut wyt ti'n teimlo ar ôl wneud y perfformiad anhygoel na? Fi di blino yn llawer. Fi di wneud y swydd gwellach fi'n gallu wneud, a dwi jyst yn cyffroes i weld beth sy'n mynd nesaf. A pe bynnag sy'n mynd trwyddo, fi'n jyst yn mor proud o pawb ar y tîm Bronwen. Mae nhw'n gweithio'n galed, maen nhw'n edrych yn ffantastig, a mae'n mynd i swnio'n even well. So fi'n jyst yn mor cyffroes i just dathlu efo nhw beth bynnag sy'n digwydd. Wel, o ti'n swnio ac yn edrych yn anhygoel. Diolch. O, wir i ti, mae'r wisg na. Oedda ti unrhyw fel ddweud yn y wisg? Oedd e? Yn ysbrydoli iawn gan drag, fel drag artist fel Bimini Bombulash, sy'n just yn mor creadigol, a maen nhw ddim yn ofnus i fod yn grungy neu a little bit messy. Maen nhw ddim yn trio bod yn clean trwy'r amser. Fi'n gwneud pethau fel stitcho'r pearls ar y sleeves. Oedd hyn yn rhan o'r shirt. Manylion bach. Maen nhw wedi cymryd mewn y trousers, a maen nhw wedi gadw fi'n neud y boot. Ond mae wedi bod yn profiad anhygoel. Mae pawb ar y tîm sy'n weithio ar y llais wedi bod yn absolutely fantastic. A fi'n just yn rili gobeithio mae hyn ddim yn diola fi. Am berfformiad, ni newydd gweld Rose yn dod off y llwyfan yn y rownd gyndderfynol. Waw, sut oedd yna i ti? Wel, profiad amazing. Fi'n teimlo fel fi dal mewn bach o whirlwind, honestly. Na, oedd e jyst i hedfan, unwaith fi ar y llwyfan, mae'n dros mewn eiliad, ond wych, really hwyl. O ti'n sôn i ni gynnau am beth ti fel, ti'n mynd teimlo bod ti wedi gallu anadlu trwy'r bore? Na, fi methu. Ti'n gallu nawr, achos oedd y perfformiad na'n anhygoel. Os ydy ti unrhyw beth ti'n neud cyn perfformio, cos fi'n gwybod ti'n aelod o fand hefyd, so... Ydw, Os unrhyw fel rituals gyda ti cyn mynd ar y llwyfan? Mae bach yn odd. Go on, rhan na gyda ni. Go on. OK, so basically, cael yr adrenaline, fi angen neud bach o fel jumping jacks. A mae'n helpu. Ar ôl y llais, beth ti'n rhagweld ti'n neud yn y dyfodol? Ti'n gweld dy hun yn rhyw stadio mawr neu rhyw fel la? Dream fi yw pop music. Mae gen i pop music allan ar, fi'n pwysio fe, fi'n moyn neud e, fi just moyn perfformio y llwyfan enfawr to, a mynd ar y pethau fel y West End, hefyd mae gen i siwt gymaint o breuddwydiau. Nice. Falle sy'n ni'n neud hwnna cyn stwnsh, Cadi? Gei di yna. Sôn am stwnsh, beth sy'n well y ti nawr de? Beth yw'r peth mwyaf, y hoff peth i wedyn ni, Dwele? Y llais, neu bod ar Crw Photos Arwr? Cwestiwn anodd. Wel, gan bod fi newydd dod o set y llais, fi'n meddwl i beidio jinxo fi hun nawr na i deud y llais.
Fi wedi cael digon o'r cyfweliad yma nawr. Gyda'r canlyniadau. Diolch yn fawr. Yn croesi bysau dros ti. Ie, pob look, massive. Right, dyna ni hanner ffordd trwy'r ffilmo yma heddi. Ni am eistedd lawr, ni wedi cael diwrnod da nawr. Ni joio fo ffrindiau newydd. Ffrindiau newydd. Bryn a Bronwen a stuff fel that, Do, ni'n joio'r busnesau yma heddi a cofiwch gadw lygad allan am y ffeinal fawr ar eich rhywbeth yn fuan iawn. Ond am y tro, ni'n gwybod ni'n joio! Ta-ra, off yn un nawr, cael seddi.